الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الدنيا كلها متاع، وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: المرأة إذا صلت خمسها وصامت شهرها وأطاعت بعلها فلتدخل من أي أبواب الجنة شاءت، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم طهر قلبي من النفاق، وعملي من الرياء، ولساني من الكذب، وعيني من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Muazzaz hazirin, samiine mukarram, muhtarama ma khala ól, awaz zodi saf gorí no aiyé de óile, arekka dháke dháke aiyóre boi faribá. Aramse boiyóre fúno, itminanor sáte fúno, ar beci zamela goríyore fúnibar zorurot no. Aramse suhulotor sáte, farotor sáte boiyóre, azadir sáte boiyóre, dinor hotáre de asé mani itminanor sáte fúnibolla kucíc goríyum. Allah pak tabaraka wa taalaye Kurane pakor mazé formaiyé de, "Fassalihatu qanitatun." Nekkar maiyafuain zará asé, itarar bútore bóle etaator madda táke, manamanir madda táke. Nekkar maiyafuain zará asé, itara bóle honódin gét no bone, itara honódin uzzita no bone, itarar bútore bóle formabordarir madda táke. Yián hone hoódde? Allah taalaye hoódde. Nekkar maiyafuain zará asé, itarar bútore bóle manibar madda táke. Eéñte yó maincé añáráre musolman en hoó, fura duniyar gair ókkole añáráre musolman en hoó. Añárar dórmor nam óilde Islam. Islamor maána gorodon, nahadon, botaat. Allah adde Allah Rosulor muúntu etaator sáñte nizor goddonawáre zúkai donor nam óilde Islam. Allah adde Allah Rosulor muúntun, cúharor muúntu, ustad ókkolor muúntu, murubbi ókkolor muúntun nizor goddona zúkai don, yáni manon, tarár hotáre manon, tarár formabordari gorón, tarár etaat gorón, yiánor nam óilde Islam. Añárar nam óilde musolman, añáráre musolman hoiyóre Allah taalaye nam diyé de, "Huwa sammakumul muslimin." Allah taalaye tuáñráre musolman hoiyóre nam diyé. Uggwá rewayetor mazé aiccé de, "Ismani min asmaillahi taala samma bihima nafsa." Diyán nam bóle Allah pak tabaraka wa taalar namor bútottun. Samma nafsahul mu'min, wa samma ummatil mu'minin, samma nafsahus salam, wa samma ummatil muslimin. Diyán nam bóle Allah taalar namor bútottun. Ziín loiyaré Allah taalaye nizor nam raikké, ar edde hottú Allah taalaye nam ín loiyaré mor ummotor hoóde nam raikké. Allah pak tabaraka wa taala nizor nam raikké de mu'min, ziyán Kuranor mazé estemal óiye. Huwallahu allazi la ilaha illa hu, al malikul quddusus salamul mu'minul muhaiminul. E ayat ibár mazé Allah taalaye nizor nam raikké dé mu'min, yáni amon doinnawala, cánti doinnawala, sukun doinnawala. Allah taalaye nizor nam raikké dé mu'min, ummotor nam raikké dé mu'minin. Allah pak tobaraka wa taalaye nizor nam raikké dé salam. Hóde mor ummotor nam raikké dé hóde muslimin. Te hísafe añárar nam óilde musolman, añárar dórmor nam óilde Islam. Musolman adde Islamor maána etaat guzar, formaborodar, hókum manoiya, odhar manoiya. E Kurane pakor dusára uggwá ayator mazé Allah taalaye hotá híyan buzadde, "Fassalihatu qanitatun." Nekkar maiyafuain hóde haré, nekkar maiyafuain hóde uitarare, zarar bútore etaator madda táke, manamanir madda táke, zarar bútore formabordarir madda táke, har etaat gorá foredde, har formabordari gorá foredde, har hókum mana foredde, har odhar mana foredde. Ek lombor mazé Allah pakor hókum, dui lombor mazé huzur sallallahu alaihi wasallamor hókum, tin lombor mazé zetodin foijjonto maiyafuain cádi no, etodin foijjonto nizor bafor mar hókum, yar baade cádi ói giyé goi de óile nizor cóharor hókum. Toi cóhar nái ba otóba bafma nái, maiyafua zodi nizor sasar átot asé, mour átot asé, nizor honó uggwá dhoóñr muhárromor átor mazé asé de óile híbar odhar manon, híbar hókum manon. Otóba maiyafuain zodi hórir átor mazé asé de óile hórir hókum manon. Mani mutamuti maiyafuaindor bútore ekkán manonor salahiyot foida on, manonor ekkán madda tákon, etaator ekkán madda tákon, yián óilde nekkar maiyafuaindor foriso, yián óilde nekkar maiyafuaindor alamot, yián hone hoódde? Allah taalaye hoódde. Allaye hoódde hotá ki golot óibo né? Allah pak tobaraka wa taalaye hoódde hotá 100% sóhi, honó cók cúba sára sóhi. Hé noóile ó maiyafuain gín nekkar maiyafuain, ze maiyafuainde nizor Allare mane. Ó maiyafuain gín nekkar maiyafuain, ze maiyafuainde nizor nobire mane. Ó maiyafuain nekkar maiyafuain, ze maiyafuainde nizor maa babar hotáre mane. Ó maiyafuain nekkar maiyafuain, ze maiyafuainde nizor cóharor hotáre mane. Ó maiyafuain nekkar maiyafuain, ze maiyafuainde nizor hóri ókkolor hóoror hotáre mane, nizor dhoóñror boror murubbir hotáre mane, iín óilde nekkar maiyafuain. Ekkán sefat yián boyan goijjé toó, ar ekkán sefat boyan goijjé dé, "Hafizatun lil ghaibi bima hafizallah." Nekkar maiyafuain hóde uitarare zará hefazot goré. Zará de asé mani hefazot goré, kiyóre? Gaib cizoré. Zará hefazot goré, cóharor anjanor mazé, cóharor de asé gair moujudigir mazé, gaib cizoré hefazot goré. Allaye hefazot goríbolla toufik diyé dé híyanor zoriya. Nekkar maiyafuain hóde uitarare, zará cóhar nái dé abostár mazé, cóhar nái dé thaimor mazé, cóharor hókkor, cóharor amanotor hefazot goré, Allaye taráre hefazot goríbolla toufik diyé dé hé hísafe. Ei hísafe yiántu buzá zadde hefazot goríbolla Allaye toufik diyé dé. Maiyafuainde zodi hefazot goríbolla erada rakíle, cóharor hókkoré hefazot goríbolla zodi niyot goré, erada goré, Allaye manúic íbaré, maiyafua íbaré hefazot goríbolla toufik de. Allaye zodi hefazot goríbolla toufik nodile maiyafuaye nizor kudurote hefazot gorí nofaribó. Ar maiyafuaye zodi hefazot goríbolla erada nogoré dé óile Allaye toufik ó nodibó. Allaye toufik ó maiyafuaré dibó dé, zibáye nizor ki izzotoré hefazot goríbolla saá, erada goré, hé manúic íbaré, hé maiyafua íbaré Allah taalaye hefazot goríbolla íbaré toufik de. Allaye hefazot goríbolla toufik de dé yíanor zoriya maiyafua íbaye izzotoré hefazot goré, hókkoré hefazot goré. E maiyafua íba óilde nekkar maiyafua, maiyafua íba óilde dindar maiyafua. Hádisor mazé yó Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiye, "Ad-dunya kulluha mata'un." Fura duniya yián, zominor uore lóti asmanor tole foijjonto, eçé bútore zedún ciz ókkol asé, e fura duniya, fura kainat iín bóle faida hasól goré dé ciz ókkol. Yáni insáne iínottún faida hasól goré, oinno mokhlukat ókkole faida hasól gorér. Allar mokhlukat ókkole, insáne, háiwane, jinnat ókkole faida hasól gorér. Fura duniyar mazé zedún ciz asé, iín óilde mata, yáni faida hasól goré dé ciz. "Wa khairu mata'id dunya al mar'atus saliha." Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, duniyar tamam cisín faida hásil goré de cis, faida hásil goré de cis ókkolor bútore sobse behétor cis óilde hoóde nekkar maiyafuain. Duniyar tamam cis ókkol, duniyar tamam sombotti ókkol, cúna, candi, híra, juhár, muththi, tiañ, foicá, hoós, suwar, hána, finar, furur, cis ókkol, e tamam cis ókkol iín faida hásil goré de cis, iínottún insane faida hásil gorí. Faida hásil gorá za de cis ókkolor bútore beggúnottún aró behétor cis, beggúnottún aró uttom cis óilde bóle nekkar maiyafuain. Faida hásil gorá za de cis ókkolor bútore beggúnottún aró behétor cis cúna noó, candi noó, híra juhár muththi noó, tiañ foicá noó, furut ókkol noó, hoós suwar noó, bolke beggúnottún aró behétor cis, uttom cis óilde nekkar maiyafuain. Nekkar maiyafuain, dindar maiyafuain. Zará bútore etaator madda asé, zará bútore formabordarir madda asé, zará bútore hókum manibar madda asé, zarár tobiyot norom, zarár torbiyotor mazé geçai nái, uzzita nái, ar zará cúharor hókkor hefazot goré, cúharor nizor izzotor hefazot goré, e héndilla nekkar maiyafuain óilde sobse behétorin duniyar faida hásil goré de cis. Maiyafuain zodi behétor ói de óile, bála ói de óile bóle, 70 gua auliyattún aró behétor. Maiyafuain zodi dindar adde nekkar ói de óile, 70 gua auliyattún aró behétor. Ossé maiyafuain zodi bura ói de óile, 1000 bura morotfuaindóttun aró bóle bicí bura. Maiyafuain bála óile yó héen bála ói fare, maiyafuain bura ói de óile héen bura óit fare. Maiyafuain bála ónottún aró bura ónnan bicí hótara. Bála óiye de óile 70 gua auliyattún aró bála óiye de, bura óiye de óile 1000 morotfuaindóttun aró bura óiye de. 1000 bura morotfuainde ze duniyar mazé ze fítina káça no goríbo, uggúa bura maiyafuaye héttun aró boro fítina káça gorí fare. Etolla morotfuaindóttun aró maiyafuaindór bútore dindar bicí aiyón sa. Rabiya Bosoriya rahmatullah alaiha, ibár hotá hone no zano, ibár wakiya hone no fúno de asó. Rabiya Bosoriya híbar góror mazé bóle ek din sur goillíl. Rabiya Bosoriyar góror mazé sur goillé ar Rabiya Bosoriyaye bóle suroré hétab gorí oré hoódde, "Ó Suraiya, tui eçé kiyólla goillódde?" Rabiya Bosoriyar góror mazé tottún ekkán kér foijjonto sur gorí loi zaibólla eçé honó ekkán kessú nái. Tui eçé kiyólla goillódde, ki ciz sur goríbolla eçé goillódde tui? Héndilla uggúa gorib maiyafua. Rabiya Bosoriyaye formadde hoóde, "Añáre Rabiya kiyólla hoó?" Rabiya hoóde híanor wojá boyan gorédde, hítara bóle sairgúa bóin accíl. Héçe bóle ibá bóle 4 lombóror mazé accíl. Arobir mazé sairoré Rabiun hoó. Ibá 4 lombóror bóin de etolla ibáre Rabiya hoódde. Rabiya Bosoriya ibáye karguzari dedde, hoóde gura hale añárar maa bafín mori giyé goi. Añárar maa baf zehón mori giyé goi, añára besára ói giyé goi, tó añára bái boin beggún entecár mikká ói giyé goi, cíça cítta mikká ói giyé goi. Kiyólla baf maa zehón nái, baf maa zehón nái, e fuaingín de asé entecár mikká ói giyé goi. Tó Rabiya Bosoriyaye hoódde mui de asé, uggúa de asé mani dhahañitor átor mazé zaiyóre foijjóm boi. Toi ibáye de asé moré keén goijjé, loi zaiyóre moré 125 thiañ diyóre besi félaiyé. Rabiya Bosoriyaré bóle uggúa dhahañite dóri loi zaiyóre 125 thiañ diyóre uggúa maincór átor mazé besi félaiyé. Ze manúiccúaye bóle kini loiyé, híbaye bóle Rabiya Bosoriyaré bicí zala, bicí tong goré, bicí duk de, bicí hédmot lo. Ibáttun bicí hédmot lo. Ibáye bóle arek din bóle Allar hañsé dua gorédde, "Ai Allah, ai Allah, mottú zodi mohlukor hédmot gora zimmadari yián zodi no táito buli, mui raite dine de asé tuáñr hédmot gorí gorí táitum. Yáni tuáñr ebadot gorí gorí táitum, tuáñr gulami gorí gorí táitum." Kiyólla eçé hottú ibá arek zonor bañdi duwa, etolla giróse zikká añára híkka saá foré. Giróse ziyán ham gorá de híyan gorá foré, híyanolla buli Allar gulami gorí no farer. Toi giróse de asé ibáttu bicí sokto sokto ham lo, bicí doro doro ham lo. Arek din ibáttu doro mikká ham lodde héçe bóle ibá foriyóre bóle ibár áttan báñgi giyé goi. Toi ibá bóle Allar hañsé cékuwa gorédde, "Ai Allah, Hon zalem uggwár hañsé de asé mani tui more de asé mani bañdí banailí? Hon zalem uggwáre de asé koidor mazé more de asé tui félai dilí? Zibáye mor maayó nái, mor bafó nái, mui uggwá besára, moror ekkána gorí de rahám no hár. Toi hén hoiyáre Allar hañsé bóle dua goijjé. Allah pak tobaraka wa taala girósore de asé rahám dháli diyé. Toi giróse bóle ar din de asé mani íbaye dua gorédde, dua híyan fúinne, dua yían honnán? Ai Allah, mottú zodi mor girósor hédmot gorá no óitto bóli, mui raite dine tuáñr ebadot gorí gorí táitum, tuáñr gulami gorí gorí táitum. E hoi dua goijjé de yíano fúinne. Ar ibáye bóle ratiya lóti, ibáye bóle erada gorí roiyé de hondilla, ai Allah, mui aziya lóti ratiya, raite raitbór mui tuáñr ebadot gorí gorí tákim, tuáñr gulami gorí gorí tákim hoi, raite raitbór bóle nomás forat táke, Allar hañsé hañda nada gorát táke. Toi girósororé Allaye rahám dháli diyé, giróse bóle íbaré bóle azad gorí de bóle. Toi azad gorí de hon diyé, ibáye bóle mani en ekkán zagar mazé giyé goi, ze zagar mazé maincór bodobac nái, maincé zindigi no goré, maincóttu duré mikká baindila zaiyóre Allar gulamir mazé, Allar ebadot mazé lagi giyé goi. Toi íbaye mehénot goittí, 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 ekkuare eddur tokkar mazé zaiyóre foóñiccé goi de, íbar wakiya to bicí asé. Baiththá goríyoré íbar koboror babot ekkán wakiya, Tánoi sábe likké, fosondida wakiyar mazé aiccé de hondilla. Rabiya Bosoriya bóle zettór mazé entekal ói giyé goi. Manúic uggwá morilé, zará dofon goríbolla giyé manúic ín bóle aijjó wapes 40 kodom foijjonto no aiyé. 40 kodom foijjonto aibar age Munkar Nokir fírista ókkol bóle íbaré koboror mazé sual goríbolla aái zagói. Aiyóre íbattú tinnán sual goríbou. من ربك، ما دينك، ما هذا الرجل؟ Hóde tor Rob honnúa, tor faloiya, tor háboiya, loboiya honnúa, tor din honnán accíl? Yar baade e manúic ibá honnúa? Huzur sallallahu alaihi wasallamoré daháiyore fusár goríbou. Tinnán sual goríbou, fottí uggwá maincóttu goríbou. Toi Rabiya Bosoriyattú bóle sual goríbolla bóle Munkar Nokir fírista ókkol aiccé. Íbaré bóle foóila sual goijjé, "من ربك" hoiyáre. Rabiya Bosoriyaye hoódde, "من ربك", tor Rob honnúa, tor faloiya háboiya honnúa? Rabiya Bosoriyaye bóle fírista ókkolore hoódde, "Ó fírista ókkol, mui tuáñrare sualor juab dim, age tuáñra ekkán mor sualor juab do. Tuáñra hontú aiccó de?" Hóde, "Añára Allaré hontú aiccí de." Fírista hínore Allaye de feçáiye de. "Añára Allaré hontú aiccí de." Rabiya Bosoriyaye hoódde, hóde, "Asman loiyaré, eçiya loiyaré hoddúr dure?" Hóde, "Asman loiyaré zomin loiyaré 500 bosóror rasta." Añára asmanottú aiccí hoiyé de, asman loiyaré zomin loiyaré 500 bosóror rasta. Toi Rabiya Bosoriyaye bóle fírista hínore hoódde, "Ó fírista ókkol, tuáñra 500 bosór duróttu tuáñra eçé aiccó de, tuáñra Allaré foóraiyó né?" Hóde, "No foórai." "Tuáñra 500 bosór duróttu eçé aiccó de, Allaré no foóro. Rabiya Bosoriya 4 hát meçir tola aiyóre Allaré foóraiyé bóli tháijjo né ki tuáñra? Allar babote sual goródde." En hoiyaré bóle fírista ókkolore uzan dóri felaiyé. Toi fírista ókkole hoódde, "Ibá ki? Iín ki hotá? Ibá uldha kella añáráre sual gorér?" Hé hoi zettór mazé Allaré bóle hoiyé, Allah taalaye hoódde, "Tuáñra Rabiya Bosoriyaré cúri de félo." Rabiya Bosoriya duniyattún engori mehénnot mujahada goríyoré giyé de, koboror mazé fírista ókkole uldha, tódde íbaré sual goríyoré bazáibo, ibáye uldha fírista ókkolore sual goríyoré bazai félaiye. E híinoré hoóde nekkar maiyafuain, híinoré hoóde dindar maiyafuain, etaat guzar maiyafuain, Allaré keéngorí maniyoré giyé só. Uggúa ek girósor uggúa badi accíl de maiyafua. Ar giróso bicí hótara, bicí sokto sokto ham loito de, bicí dóro dóro ham loito de héndilla, ar bicí zulúm goitto de héndilla uggúa girós. Héndillar ator mazé tákiyóre zodi híbaye zodi nizor Allaré zodi engorí razi gorí zai faijjé de óile, aziya mui ar de one kella, añárar góror mazé thiañ nái de gór honnán asé? Añárar góror mazé guána fati nái de gór honnán asé? Añárar góror mazé oñçi siyol haru nái de gór honnán asé? Añárar Rohingyar góror mazé. Aziya añára uktór muhtáj, hána loi ar duk faidde héndilla honnú asé? Toh añára kella nizor Allaré razi gorí no faittám? Añára kella nizor Allaré maniyóre no faittám? Nizor Allar añára kella etaat gorí no faittám? Añára kella nizor nobir torika apanaiyóre no faittám? Hozorot Bibi Asiya roziyallahu taala anha, e ruye zominor mazé Sobse boro Kúda dawa goijjé de íba óilde Feraun. Feraune ki hoiyé de? "Ana rabbukumul a'la" hoiyé de. Añí beggúnottún aró boro Kúda hoiyé de. En hoi dawa goijjíl, ettór uggwá kottor kafer. E kottor kaferor bibi óilde bibi Asiya. Eto boro uggwá kottor kaferor góror mazé tákiyóre, hítar góror mazé tákiyóre, ze zomanar mazé fura duniyar manúic beggúne, tamam Kipti koum ókkole Feraunore Kúda maner, hé thaimor mazé Feraunor góror mazé, Feraunor ek bistaror mazé tákiyóre bibi Asiyaye Feraunore Kúda no mani, Allaré Kúda maniyóre, Allaré razi gorí duniyattú zai faijjé dé. Toi bibi Asiyaye faijjé dé óile añára kiyá no faittám? Añárar cúhar ókkol hóraf, hóraf, hóraf óile Feraunor dóil hóraf óibo? Añárar cúhar ókkol zalem, zalem, zalem óile Feraunor dóil zalem óibo? Bibi Asiyaye zettót mazé iman kobul goijjé, asolor mazé bibi Asiyaye iman kobul goijjé dé, bibi Asiyaye iman kobul gorónor uzu óilde, Feraunor góror zibá bañdi accíl bibi Maceta roziyallahu anha, híbar iman kobul gorá dekíyore íba iman kobul goijjé dé. Musa aláihissalam zettót mazé kolimar dawot diyé, "La ilaha illallah, Musa kalimullah, tuáñra kolima ibá foro, tuáñra kamiyab óiba", zettót mazé dawot diyé, bibi Maceta, Feraunor zerfuar bóle hádema, híbaye de asé iman kobul gorí félaiye Musa aláihissalamor uore. Musa aláihissalamor uore híbaye zettót mazé iman kobul gorí félaiye, Feraunor zerfuar hédmot goitto. Feraunor zerfuare bóle eddin matá añsuri der. Matá añsuri der de héçe bóle átottú bóle fóniyan fori giyé goi. Bibi Macetaye bóle bismillah hoiyaré fóniyan feçai loiyé. Bibi Macetaye zehón bismillah hoiyaré fóniyan feçai loiyé, hone fúinne? Feraunor zerfuaye fúinne. Feraunor zerfuaye hoódde, "Óde tui har nam dóijjos de? Mor baf baade tottú areggúa Kúda asé né ki?" Kiyólla hé zomanar mazé beggúne de asé Feraunore Kúda mane de. Hóde, "Mor baf baade tottú areggúa Kúda asé?" Bibi Macetaye hóde, "Ó, mor Kúda, tor Kúda, tor bafor Kúda beggún óilde Allah." Feraunor zerfuaye duñri zaiyóre bafore lagai diyé goi. "Abbajan, tuáñr góror mazé, tuáñr háiyore, tuáñr loiyore, bibi Macetaye tuáñre no maniyaré areggúa Kúda mane." Bibi Macetare bóle fouran házir goijjé. Bibi Macetare hoódde, "Mui baade areggúa Kúda asé né ki?" Feraunor dorbaror mazé, bore mojlisor mazé bóle bibi Macetaye hóde, "Hoó." Hóde, "Mor Kúda, tor Kúda, tor zerfuar Kúda, beggúnor Kúda óilde Allah." Héen zehón hoiyé, Feraune hoódde, "Tui mor háiyore mor aidda no manódde?" Al insanu abdul ehsan, uggúa mokula mochúr asé. Insán óde íba ehsánor gulam, zar háiyore tar aigga mana foré. Tui mor háiyore mor no goódde, mor uldha goódde. Mor decór manúic ókkole beggúne more Kúda hoór, tui mor górot tákiyore more Kúda no manódde? Tui kolima ibá firai di de. Bibi Macetaye hoódde, "Kolima firai di faittám no." Tará iman kobul goijjé, iman tarár roge recá goillé goi. Maiyafuainde zeén moódi dile átor mazé, moódi de asé mani átor agagura roge recá goillé goi, sáiza goi. Yíaye iman tarár agagura roge recá goillé goi. Iman ainní de, iman kobul goijjé de, iman yían firai di faittám no. Toi Feraune hoódde, "Tui zodi iman firai no dódde óile," bibi Macetattún fua accíl. Toi Toi Feraune hoódde, "Tui iman firai dile de, no dódde óile toré ar de tor fua beggúnore mui telor hoñriyar mazé fisai felaiyum." Bibi Macetaye hoódde, "Tottú mone ze mone héen gorí faribi, honó osubida nái. Iman yían firai di faittám no." Te Feraune bóle karinda ókkolore hókum goijjé, "Tuáñra oin zalo, telor hoñriya uggúa sulóre do, telore tuáñra gorom goró, got goró." Yar baade telore bóle got goráiye. Bibi Macetare hoódde, "Tui iman firai dibi né?" Hoódde, "No diyum." Bibi Macetar kulottú bóle fuawá hári loiyé. Fuawá hári loiyére bóle maar muúntu fuawáre telor hoñriyar mazé de félaiye. Maar muúntu ehá gura fua, got gorá de telor hoñriyar mazé dile hotún laibo fiziyóre kebab boni di. Maar muúntu fua kebab boni zargói. Aijjó fuar foran no zagói, foran asé de, hétunor mazé bóle fuaye hoódde, maaré, ammazan, اصبري فإنك على الحق. Ó ammazan, tui sobor gor, tui hók gorór. Ammazan, saic, atikká Feraunor azaboré dhorai, Feraunor telor hoñriyaré dhorai, dhoraiyóre atikká kolma firai dibi saic. Fuaye telor hoñriyar mazé boni zargói de, héntu maaré hoiyé de hotá yián. Tó maar iman aró bori giyé goi, maar iman yokin aró mozbut ói giyé goi. Ahér maa, maa to maa, fualla hámaká sukór faní to ebó. Fualla hámaká maaye hañdibó to. Tó yar baade Feraune hoódde, ya tor fua giyé goi, tui yó zabi goi, tui iman firai di. Bibi Maacitaye hoódde, no, iman firai ditam no. Yar baade bibi Maacitare dóriyoré bóle, bibi Maacitare zettómma hoñriyar mazé dil. Bibi Maacitaye hoódde, mor ekkán dorhás asé. Dorhás yián ki? Mor adde mor fuar addí ginoré zoma goríyoré ekkán zagar mazé dofon goris. Feraune hoódde, thík asé, tui zehón añár góror etodin foijjonto hédmot goijjíli, tor rikuwes yiánor aññí fura gorí diyum goi. Bibi Maacitare bóle telor hoñriyar mazé diyoré fiñzai félaiye. Yar baade maincóre hókum goijjé, ítarar addí ginoré loiyóre ekkán zagar mazé dofon goró goi. Bibi Maacita adde bibi Maacitar estekamot ore kurban ói giyói. Hondilla estekamot imanor ore, hondilla dhothi accíl. E ibáre adde ibár fuare telor hoñriyar mazé engori kobab banai félaiyé de hín deikké de hone? Bibi Asiyaye. Bibi Asiyaye bóle dekíyoré bibi Asiyaye mone mone báfedde, hóde ibá zodi hók gorór noóile, ibá zodi sóhi gorór noóile, nizor fua adde nizor jan keéne ibáye di failló Islam yiánor hátire, kolima ibár hátire. Hámaká ibáye kobul goijjé de din hámaká hók din óibo. Musa alaihissalame dawot de din yián hámaká hók din óibo hoiyaré bibi Asiyaye bóle Musa alaihissalamor din yián ki gorí félaiye, kobul gorí félaiye. Huzur sallallahu alaihi wasallam zettót mazé Meeraj zar, Meeraj zar de héçe Hozorot Jibril alaihissalam fúañti asé, burakor uore sóbar óiye, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Baitullattú de asé Mosjide Aksar mazé giyé uwá. Mosjide Aksattún yar baade Allar Arcor héçe zaibó de uwá. Toi zadde héçe bóle fotór mazé bóle uggúa ajib kisimor bóle uggúa kúcbu faiyé Huzur sallallahu alaihi wasallame. Jibril Amin tú fusár goijjé, "Ó bái Jibrail, ibá kiyór kúcbu?" Hozorot Jibril alaihissalame hoódde, "Ya Rosulallah, híba bibi Maacita de, bibi Maacitar fuar koborottún kúcbu uçédde." Hoçé Musa alaihissalam, hoçé Huzur sallallahu alaihi wasallam. Musa alaihissalam zaiyóre házaró bosór baade Huzur sallallahu alaihi wasallam aiccé de. Eto bosór baade Huzur sallallahu alaihi wasallam Meeraj zadde héçe bibi Maacita de íbar fuar koborottún kúcbu aiyédde. Toi duniyar mazé telor hoñriyar mazé kobab bonilé keén óiye? Abadul abad zodi endilla cántir zagat, kúcir zagat mazé foijjé goi de óile duniyar mazé kobab bonilé keén óiye? Hétolla na. Duniyar mazé ze manúic ókkolore Allaye musibotor mazé raikké, perecanir mazé raikké, azabor mazé raikké, noóile nizorore musibot, noóile nizor fuzzíaindorore musibot, noóile nize biyaram, noóile nizor fuzzíain biyaram, noóile oinno honókkan perecani. Endilla perecanir mazé 24 gónta zibon guzaijjé de manúic ín zettót mazé Allar dorbaror mazé zaibó, hítara sobor goijjíl de híanor aijor de sóab bóle zettót mazé dekíbo, hítara arzu goríbo de hondilla, "Ai Allah, duniyar mazé fura zindigi bór mor gaa iínoré, mor sam ókkolore de asé, kesi liyaré haçitou, mui híinor mazé ekká sobor goríyoré eçé aitóu, hoto bicí bála óitou ya," en hoiyar bóle ki goríbo, arzu goríbo. Toi hísabe añárattún e hakkana túra mura nuwás foredde, ettoran kurbani mujahada añára gorí nofaridde óile, e hakkana túra mura forda gorá foredde, ettoran kurbani mujahada añára gorí nofarir hoilé, e hakkana hálal adde háram sai sitiyóre, ehtiyat goríyoré sola foredde, añára hían bordac gorí nofarir hoilé, hóde e zomanar mazé manúice háramot keéngorí basibo ya, keéngorí hálali tuaiyóre háibo ya, en hoiyóre añára zodi juab didde óile, ó mor muhtarama maa hála ól, añára bibi Macitar fúañti jonnotot zai fariyúm né? Añára bibi Asiyar fúañti jonnotot zai fariyúm né? Bibi Asiya, ibár hotá yó Allah pak tobaraka wa taala Kuran pakor mazé zikir goijjé. Añára zodi moloi sáfor bou bonileyó, añára jonnotot zai nofariyúm. Amir sáfor bou bonileyó jonnotot zai nofariyúm. Añára buzurgo sáfor bou bonileyó jonnotot zai nofariyúm. Añára nizor fuzzíaindóre alem, háfez, amir sáb, háji sáb banaiyé de óileyó, añárar jonnotolla kafi noóibo. Nobi zodi, nobi ónor baabot zodi, nobi zodi nizor bibiré zodi Allar azabottú basai nofarer hoilé, Nobi ókkole zodi nizor fuainzore Allar azabottú basai no fare hoilé, nobi ókkole zodi nizor bafore Allar azabottú basai no fare hoilé, añára hon maincór manúic? Hozorot Nuh alaihissalame nizor fua Kenanore jonnotot loi zai no faribó, Ibrahim alaihissalame nizor baf Azorore jonnotot loi zai no faribó. Huzur sallallahu alaihi wasallame nizor de asé ki, sasa de asé Abu Talibore jonnotot loi zai no faribó. Hozorot Lut alaihissalame nizor bibire jonnotot loi zai no faribó. Hotá buijjó né ze? Te etolla zar zar iman, zar zar amol, zar zar kurbani mujahada, zar zar de asé mani ki zikir telawot, zargín tattú laibo, zargín olla tattú mehénnot mujahada gora foribó. Bibi Asiya zettót mazé iman kobul goijjé, híba iman kobul goijjé de yían ódde zahér ói giyé goi. Islam hoóde hín, iman hoóde hín, manúic ókkole hotodin fucida rakí faribó, zahér ói giyé goi. Zehón zahér ói giyé goi, Feraun foóilattún aró beci guccá. Foóila zibá iman kobul goijjíl íba toó íbar góror de asé bandi maiyafua. Iya Feraunor cúddor bibi iman kobul gorí félaiye Musa alaihissalamor uore. Bibi Asiyare hoódde, tui hín ki goillí? Mor góror mazé tákiyóre, mor bistarar mazé tákiyóre, tui iman kené kobul goríli? Feraune Musa alaihissalamore nizor ducmon buli buzér, tui mor ducmonor kolima kené foríli? Duniyait aiyé more Húda hoór, tui more Húda no hoi ar ekzonor kené Húda hoór? Kolma ibá firai de. Bibi Asiyaye hoódde kolma firai diya hoór, hoódde hotá híyan ói no fare honodin. Kolma foijjé de kolma ibá firai ditam no. Kiyólla, bibi mace tar de híbar fua telor horiyar mazé kobab bonai de híyan dekí, ibár dilor mazé iman zobordós goríyore goillé, iman beci mozbutir sáte goillé, din yián hók noóile, nizor cúddor maye cúddor uggúa dudor baiccáre nizor sukór muúntun kobab bonai de yían kené bordac gorí faillé? Hámaka din yián hók hín hoiyóre íba iman kobul goijjé dé. Iman yián firai ditam no. Cunance rewayetor mazé aiyér dé, bibi Asiyare bóle itará beci zulum goijjé. Hosuwar gún aiyóre bóle bibi Asiyare kúb beci maijjé. Maroiya ókkol maitte maitte óran ói giyé goi, ar ekzon bodoli diyé, híbaye marer, híba óran ói giyé goi, ar ekzon bodoli diyé, híbaye marer. Engori mari baade bibi Asiyare hoódde kolma firai de, bibi Asiya hoódde kolma firai ditam no. Yar baade bibi Asiyare bóle ihá tokke, íbare bóle neçaiyóre, íbare átor dúwa, théngor dúwa, át théng sairó mazé bóle zole mariyóre, zettót mazé íbare mari féler toziya diyóre, hétunor mazé bibi Asiyaye bóle Allar hañsé dua goijjé, "Ai Allah, tui de asé more Feraun ar de, Feraunor azabottún ki de, tui de asé more nejat de. Feraun ar de, Feraunor de asé mani fulic ókkolor, Feraunor de asé manúic ókkolor de asé azabottún more nejat de," hoi zettót mazé dua goijjé, hétunor mazé Allah pak tabaraka wa taala bibi Asiyar ruh bóle porwaz gorí félaiye. Bibi Asiya moribar cómot mazé Allar hañsé dua goijjíl de hín Allah pak tabaraka wa taala Kuran pakor mazé zikir goijjé. Allah pak tabaraka wa taala Kuran pakor mazé zikir goijjé de. Nuh alaihissalamor edda hottú de asé, Nuh alaihissalamor de asé tozkara, ar edda hottú Lut alaihissalamor tozkara. Toi Nuh alaihissalamor bibi ar de Lut alaihissalamor bibir tozkara goijjé. Nuh alaihissalamor bibi ar de Lut alaihissalamor bibi. Itará de asé Nuh nobir góror mazé tákiyóre, nobir suhbotor mazé tákiyóre, hámica itará nobir hélaf goijjé, nobir uore iman no ané, nobir kolma zibá duniyawalaye foijjé, itará nizor góror mazé nobir eheliya boni tákiyóre, nobir hotá no maniyóre, itará de asé duniyattú jahannamor girós boniyóre duniyattú giyé goi. Toi bibi Asiya zibá asé ibá, ibá de asé Feraunor góror mazé tákiyóre, zibá duniyar sobse boro zalem asé ibár góror mazé tákiyóre, kintu Feraunore inkar gorí Musa alaihissalamor kolma foriyóre ibá duniyattún jonnotor girós boniyóre giyé goi. Toi ei Feraune de asé bibi Asiyare cádi goijjíl yían apne zagar mazé thík asé, kintu fura zindigi bór bibi Asiyar bóle dháke zaibar mouka no, íbar gaar mazé hát lagaibar mouka no, Allah íbare hefazot goijjé. Toi huzur sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, bibi Asiya ibá de asé jonnotor mazé bóle Allar nobiye bibi Asiyare cádi goríbo. Añárar nobi janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallame bibi Asiyare ki goríbo? Cádi goríbo. Huzur sallallahu alaihi wasallamor hayator mazé Hozorot Hodija roziyallahu taala anha entekal óiye. Hozorot Hodija zehón entekal ói zargói, Allar nobiye bóle Hodijare hoódde, "Ó Hodija, tui jonnotot zaile añár bibi uore uggúa salam foóñsaiyo." Hozorot Hodijaye fusár gorédde, "Ya Rosulullah, onor bibi honnúa? Onor foóila cádi to mui." Toi Allar nobi formadde, "Mor bibi óilde bibi Asiya. Bibi Asiyare Allah taalaye more jonnotor mazé ki dibo? Cádi dibo. Jonnotor mazé diyan sista óibo. Ekkán salam táibo, ekkán neká cádi táibo. Toi añárattú yián azzua decót gora foredde maiyafuain, maiyafuain de duniyar mazé biya hoilé fol. Hálake biya cádi hoóde yiánor mazé cót cót guná. Añárar maa boinain de Allar ki kuduroti. Biyát zaito nodilé góror mazé hoijja ói zagói, góror mazé maramari ói zagói, biyát zaibolla bóle horan nodilé góror mazé de asé fúlafúli ói zagói, biyát zaibolla de asé cúar loi zedún uzziti gora fore gore, zedún uzan mata fore mata, duniyar ham beggún bái zai faribó de. Añáttu hámaka biyát za foribó, maiyafuain de biya cádire beci fosón gore, en gote saidde. Cádi biyare beci fosón gore, héndilla cádi biyar mazé zaito mone hoilé jonnotor mazé añárar nobir, tóu nobir torikare apna noforibó né? Allar hókumore mana noforibó né? Bibi Asiyar dóilla din yiánor hátore hár kisímor duk tokolifore bordac gora noforibó né? Duk tokolifore bordac gorí baade zodi añára Allar hókum nobir torikare maniyóre duniyattú zai faijjí de óile, tóu baade añára jonnotor mazé zai fariyum, añárar nobir biya cádir mazé añára zai fariyum. Hétolla añára zeddúr fari eddúr kucíc goríyum de, añára de asé mani, Allar hókum nobir torika mozin keéne añára zindigi guzari fari. Añára dindar nekkar maiyafuain ziín Allah taalaye Kuran mazé hoiyé hé mozin añára keéne boniyóre zai fari. Añára duniyattún ek lombor mazé Allah de Allar Rosulore razi gorí, dui lombor mazé nizor cúarore razi gorí. Keéne duniyattú zai fari, yián añárattú 24 gónta fikir táa foribó. Uggwá hádisor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé, "المرأة إذا صلت خمسها", maiyafuain de bóle zettót mazé fañs ottó nomás foribó, "وصامت شهرها", yar baade maiyafuain de Romzanor ruza rakíbo ek mac. Maiyafuain de zettót mazé fañs ottó nomás foribó, ze maiyafuaye fañs ottó nomás foribó, ze maiyafuaye Romzanor ruza rakíbo, yar baade "وأطاعت بعلها", nizor cúaror etaat goríbo, "وأحصنت فرجها", nizor izzotore hefazot goríbo. Ze maiyafuaye Allar hókumore ada goríbo, fañs ottó nomásore foribó, yar baade ze maiyafuaye Romzanor ruzare rakíbo, ze maiyafuaye cúaror etaat goríbo, yar baade ze maiyafuaye nizor izzotore hefazot goríbo, "فلتدخل من أي أبواب الجنة شاءت". Allar nobiye formaiyé de maiyafua íballa ektiyar asé, jonnotor dorwaza ziyán bái mone hoó híyan bái maiyafua íba jonnotor mazé zai faribó, maiyafua íballa ektiyar asé. Ebbe asan ham, Allar hókum manon, Allar hókum sobse boro hókum óilde nomás, yiánor pabondi gorón. Nomás hoóde yián tamam ebadat ókkolor sordar. Ze honó uggwá maincé nomás foijjé de óile oinno gín íba hámaká goríbo. Yar baade Romzanor ruza gín rakón. Yar baade Allaye zin zin foroz goijjé híinore foron. Nofoillé tura mura hom foillé forogói, honó osubida nái. Allaye zin foroz goijjé de ciz asé híinore gorón. Nobir torikare apnon, nizor zindigir mazé nobir zindigire apnon, nobir sunnotore nizor zindigir mazé anon, nizor zindigir hár hár muúr mazé nobir torika kini anore soón, hé mozin solon. Yar baade cúaror icára mozin solon. Cúaror de asé hókum maniyóre solon, cúarore razi goríloi kucíc gorón. Nizor izzotore hefazot gorón, yáni porda gorón, iri porda gorón. Nizor izzotore hefazot gorón. Engori solli de óile jonnotor doroza ziyán bái mone híyan bái gorí farim jonnotor malik. Allah pak tabaraka wa taala añára beggúnore Allah taalaye ze dindar ar de nekkar maiyafuain ókkolor sefat boyan goijjé, sefat ín añára mehénnot gorí, mujahada gorí, kurbani zade hín hásil goríbolla, nizor zindigir mazé ín aníbolla Allah pak añára beggúnore toufik enayet formouk. Allah pak tabaraka wa taala añárare fañs ottó nomás oktorore tokbirul bajamat ada goríbolla, Allah pake añárare Romzanor ruzare imanor sáñte, eklasor sáñte, ehtesabor sáñte dóribolla, Allah taalaye cúaror beci beci etaat goríbolla, nizor izzotore beci beci hefazot goríbolla Allah beggúnore toufik enayet formouk. Nizor fuaindóre dindar ar de nekkar banabolla sobse boro zoruri ek lombor mazé nizor maa ókkolottu dindar nekkar ówa foribó. Fua uggwáye kosúri goijjé hoilé, fua uggwáye sur goijjé, honó zagar mazé dhahaiti goijjé, honó zagar mazé cararati goijjé, maincé engori omol dahái hotá hoó, ibá de asé dóre folana Yasin báiyor fua, folana Mahasan báiyor fua hotá hoó. Honó uggwá fuainde kosúri goijjé dóre ek lombor maar kosúri, dui lombor maa bafor kosúri de. Kiyólla Allaye morotfuaindóre foida goijjé de baárolla, maiyafuaindóre foida goijjé de bútorolla. 2 bosór, 2.5 bosór, 3 bosór, 4 bosór, fua hoósai hoósai goci goci maar suúbotor mazé táke de. Maar fúañti táa fangori Allaye héen gorí diyé. Maar kul ziyán asé yían gura fuaindór bóle modorosa. Maar kulor bútore fua íbattú dindar ar de nekkar boni zoó foribó. Hétolla fuaindór bútore honókkan kosúri óile ek lombor maar kosúri, dui lombor maa bafor kosúri. Yar baade iskul ar de modorosat zaile tin lombor mazé Baf maye zodi iskul ar de madrasar ustad ókkol ar de mastor ókkolore zodi banaibólla dedde óile, tin lombor mazé ustad ar de mastoror kusur óibo de. E zomanar mazé to añár fuare no maijjó, añár fuare maire de óile maiyafuain tái hátot loi za. E no de óile ustador kusuri di no fariba, mastoror kusuri di no fariba. Te hétolla hoóidde nizor fuaindóre dindar ar de nekkar banaibar sobse boro zoriya óilde Allah mora ma, ma. Hétolla mattú nekkar ówa foribó, mattú dindar ówa foribó. Toi aró dindar ar de nekkar maiyafuain, itarar babode arekkán wakiya likké de. Thanwi rahmatullah alaih fosondida wakiya ma likké ze yiáno. Cáh Cúja Kirmani rahmatullah alaih. Cáh Cúja Kirmani rahmatullah alaih. Cúja Kirmani íba óilde boro badcá, íba óilde Ibrahim Adhamor dhoilla uggwá badcá. Íbaye nizor badcágirire cúri, híinore kurbani diyóre Allaré tuaibólla bóli niyóre giyói de endilla uggwá manúic. Íbattú uggwá zérfua asé, bicí cúndor, nekkar dindar, íbaye nize zérfuaindóre kúb bicí banaiyó. Toi zérfua íba biyár laikká óiye, íbare biyá dibolla sar. Zérfuar loi aró bóle hotá banaiyé de hondilla bafe. Toi zérfuare de asé uggwá dindar maincór loi cádi dibolla. Zérfuaye hoódde, "Abbazan, more uggwá zahed maincór loi cádi diyó." Zahed manúic. Zahed mani zará duniyaré deé no fare, ahérotolla zaráttu 24 gónta fikir. Baiththár mazé eddúr buzó, zará biínna háiye, házinnalla taráttu kessú nái. Házinna keéngorí háiyum de yíanor fikir nái, íbaré ki hoó? Zahed hoó, baiththár mazé eddúr buzó. Toi zérfuaye bóle baforé hoódde, "Abbazan, more uggwá zahed maincór loi cádi diyó." Héndilla uggwá maincór talacor mazé bóle baf asé. Hé zomanar mazé bóle dindar maincór forisoy accíl de hondilla, zibáye nomazoré bóle bála gorí forító. Nomazoré kúcu kúcur sáte ruku sóidare thík báfe ada gorí héngorí nomaz forító, íbaré zahed manúic bóli buzá zaitó. Íbaré dindar manúic bóli buzá zaitó. Cúja Kirmani rahmatullah alaih bóle nomaz foitto giyé de, eçé mosjidor mazé nomaz fori boiccé, saádde uggwá bóle juan fua. Juan fua óile nomaz foredde, íbaye deikké, dekíyore bóle íbattú bicí fosón laiggé. Macállah, íba bicí dindar fua óibo, íbar nomaz fora keén cúndor. Eén hoi boiccé íbar entezaror mazé. Saádde fua íba baáror musáfir dhoil mikká ma lager. Nomaz foijjé, ere fuaré bóle mataiyé, salam kalam goijjé. Fuaré hoódde, "Beça, hon farar, tor nam ki nam, tor guccír nam ki nam, tui hoçé ar?" Fuaye hoódde, "Mor nam fólana, mor bafor nam fólana, fólana guccír." Accá, toi macállah, nomaz dua bicí cúndor gorí foríla, dindar fua, nekkar fua. Hotábattára hoór mazé fuaré fusár goijjé, cádi tádi goijjó né? Fuaye hoódde, "No goróm huzur, more har zérfuain dibou." Fua uwa ki nekkar fua, dindar fua, kintu fua óile bicí gorib maincór fuañsí. Fuaye hoódde, "Huzur, more har zérfuain dibou." Toi mui uggwá bicí gorib manúic, bicí de asé mani komzur manúic, more har zérfuain dibou. Toi tuñí de asé neká goríbolla foigam diíla né? Bacá sábe hoódde, Cúja Kirmani sábe hoódde. Fuaye hoódde, "Huzur, mui age loi to hoói farom, mor foigamoré kobul nogoríbo de híyan. Hétolla mui kobul nogoríbo de híyan hoói farom de hétolla mui foigamot dá no do." Cúja Kirmani hoódde, "Accá, thík asé. Endilla tuáñttu cádi goríbolla erada né?" "Huzur, cádi to goríbolla hámaká erada, cádi hámaká Allar hókum, nobir sunnot, yían to hámaká gorá foribó de, cis goríbolla erada." "Accá, tuáñre zodi Cúja Kirmani bacá zibá asé, íba zérfua loi cádi dile tuñí cádi goríba né?" Fuaye hoódde, "Huzur, one molla mozak gorédde né? Hoçé mui uggwá natonza façaiya, hoçé Cúja Kirmani more nam dóille to no maribó." Hé tunár mazé bacá sábe bóle hoódde, "Cúja Kirmani hoódde íba aññí re. Aññí tuáñre hoóidde añár zérfua loi tuñí cádi goríba né?" Hé tunár mazé fuaye hoódde bóle, "Huzur, one onor zérfua loi cádi goríbolla hoór yían thík asé. Kintu onor zérfua mor dóilla uggwá façaiya ki natonza loi ere razi óibo né, yían one hoói faro né?" Toi íbaye hoódde bóle, "Añár zérfua tuáñi fusár gorí ere aiccí, añár zérfuaye añáre ejazot diyé uggwá zahed maincór loi ere cádi dibolla, hé hísabe añár zérfua 100% razi." Hé tunár mazé ite hoódde bóle, "Onor zérfua zodi razi ódde óile thík asé, muiyó razi, honó ocubida nái." Hé dunár mazé manúic mataiyóre bóle cádi di félaiye. Ar itará cádi hondilla asan, hondilla sádegi cádi. Kitab ola lekédde, kitabor mazé neká hoóde yían bóle zeto hósta óibo, zena eto moónga óibo. Manúic moónga cízor ikká no za, manúic hósta cízor ikká za de. Neká bóle zeto moónga óibo, zena eto hósta óibo. Ehón neká moónga ói giyói, hétolla zena hósta ói giyói. Fut garor mazé zaga zaga zena. Manúic ókkole neká gorí no farer, maiyafuain ókkol góror mazé foñser, neká gorí no farer, zoutuk zurai no farer. Ar neká gorédde óile zoutuk itarár mazé no magileyó, maiyafuaindor bútore endilla de asé ayyaci gorí giyé goi de, maiyafuain de asé endilla ayyac foros ói giyé goi de. Bout beci maiyafuain ókkol endilla asé de, hodún maiyafuain hóde tuáñttú di thala gór no madile tuáñr ikká aññí no saiyúm. Añáre zodi kaár garíle no loi zodde óile aññí no saiyúm. Rosom fura gora foredde gór yiánottú no, gór oçár gánor mazé bou loi zattú. Hámaká bóle kaár garí laibó. Aññí yiánttu áñçi zani fariyúm, añáre yiánttu kaár garí bóri loi za foribó. Uggúa de asé mani ki fantaner dua uggúa háñsi bóri loi zai accíl ibáre. Te etolla ekkán sada cízore añára de asé hondilla mohónga banai félaiyi só. Ekkán sosta cízore añára mohónga banai félaiyi de. Itarar neká cádi hondilla sáde ki sáde óito. Cúza Kirmaniye formadde, zettót mazé neká ói giyé goi góror mazé rakíyore honó laf nái. Zer fúare hoódde bóle nalong hoó, zer fúare dóriyoré bóle loi zaiyóre, nam, bafor nam, gór inor ata fata loiyé toó, zaiyóre bóle aste gorí neká cádi goríyoré zer fúare nal gorí loito zaite zaite moorot óiyo. Moorot nuwás fori baade bóle zer fúare loi giyé dé. Ehón moorot nuwás fori baade ibá añárar dhoilla héhon nomás fori foroz foriyoré salam firai no toré, oçá óttu baáre niyoli nur dite dile no, ítar ekkuare sunnot nofol awabin, itminar sát fori sure Wakiya dó fori engori góror mazé dé. Ehón morottuwa bóle ruza raikké. Morottuwa mazé eftar goríbolla bóle hodún bái ruthi raikké. Hé tunor mazé bafe bóle zer fúare loiyóre bóle góror mazé foóñiccé goi. Zaiyóre gór bútore gólai diyé, engori theliyóre duar kúliyóre gólai diyé. Duar kúliyóre zehón gólai diyé, maiyafuar nozor foijjé dé hoçé, ó bái ruthi hodún asé dé inor mazé. Maiyafuaye bóle uggúa atika hañdi uiththé, "Abba jan, mujhe kahan dubo diya?" Mane, "Abba jan, more hoçé gólai diyé?" Zor goi dé maiyafua atika guzori uiththé. Hé tunor mazé bóle cúhar mati uiththé, hotá ekkán gorí fes mikká ma saiyá. Maiyafuaye zehón hañdi uiththé, "Abba jan, tuñí more hoçé gólai diyóre?" Zor goi dé. Héen zehón hoiyé, gór de asé bañsura wa, juggi, añárar inottú dare bañsura. Toi cúhare buijjé dé maiyafua molloi razi nái. Héen buzíyoré cúhare bóle hóororé hoódde, "Hozorot, mui tor onoré foóila hoóilum. Onor zer fúa mor dhoilla uggúa gorib maincóre razi no óibo. Yá onor zer fúa hañder." Hé tunor mazé bóle maiyafuaye mati uiththé, maiyafuaye hoódde, "Mui one gorib de, onor gór de asé bañsura de yíanolla hañdom ódde noó, bólke mui etolla hañdom ódde, mor bafe more neká dibar cómot hoiyé dé, 'Ozi, toré uggúa zahed maincór loi aró tui neká do more,' en hoiyé." Zahed manúic haré hoiyé, foóila cúrur mazé hoiyé aññí. Zahed manúic hoóde haré, zibá bina bákkaiyé, házinna laki nái, kessú nái, házinna keéngorí háibo de yíanor kiyó nái, sinta yó nái, íbaré zahed hoó. Toóu mui toó onor góror mazé góillom. Toóu onor góror mazé góillom, mogor somódde onor góror mazé hodún bái ruthir thukura hodún mui dekóm. Toóu mui buijjóm de, zibáye dóro binna bákkaiyé ba fuáñitta bákkaiyé ruza raikké, toi íbaye de asé mani, házinnalla zudi íbaye eftari goríballa zudi ruthi raikké de óile íba zahed manúic hontú óilo. Hétolla mui yíanoré zuhudor hélaf buli buzíyoré, manúic íba zahed manúic toó noó, en buzíyoré de asé mui, more hoiyé de yíar hotá uldha kella fomone hoiyóre mui hañdi uiththóm de. Hé hoiyóre ar cúhare hoódde mui fuáñitta ruza raikkóm, eftar goríbolla mui abar eftari hoçé de hoiyóm hoiyóre ek diyan ekká ruthir thukura raikkóm de. Maiyafuaye hoódde, "Tuñí ruza halla raikká de?" Hoódde, "Allalla." Toóu Allalla ruza raikké de óile ze Allaye tuáñre fuáñitta hábaibo, tuáñre eftari di no fare néki? Toóu tuñí keén zahed óila de manúic? En hoiyóre maiyafuaye cúharoré ki gorí félaiye, dóri félaiye. Toóu yián hoitó saidde wakiya yíanor mazé bicí bicí faida ókkol asé, éçe bútore ekkán faida yián buzó na. Maiyafua hondilla dindar só, hondilla nekkar só, maiyafua hazi, Lord Kobiror zi, añárar decór mazé, añárar Mondur mazé uggúa Lord Kobir accíl, bicí boro tuangor, bicí boro foicáwala manúic, kuthulfuthi manúic accíl diya. Maincé mesal dile, íbaré mesal dito, tui Lord Kobiror zini keén hoitó. E maiyafua íba Cáh Cúza Kirmani hoilé, baccár zi, baccár góror mazé, nazu niyamot mazé falan óiye de endilla uggúa maiyafua. Hé maiyafua íbaye nizoré hoddúr banai faijjé soó sai. Hoddúr kurbani mujahadar mazé aní faijjé soó sai. Añára Ruáingga muhajir ókkol, añárar zibon zargói de dukkót ar de hoctót. Kintu añára duk ar de hoctó iín, añára nize baze duk hoctó iín, añára goríyum dinor háte gorídde asé né? Añára faidde gorídde noó. Añárar Allar dórottú aiyér de duk hoctó iín, añára nize baze añára endilla dinor hátere kurbani goríyum diya, mujahada goríyum diya, añára nize hoiyóre gorídde hén nái. Tánwi rahmatullah alaih Arkan wakiya likké de, aham, Korecí Mojozum rahmatullah alaih uggúa buzurgo. Íbattú bóle kurus biyaram asé. Híbattú kurus biyaram asé de tolla híbaye, híbar jowani bóle zargói neká no goré. Toi íba óilde boro pir sáb, íbar cágird ókkolor bútore bicí bicí manúic ókkol asé uwá. Híbaye bóle eddin cágird ókkolore hoódde, hoódde neká hoóde yián ekkán Allar hókum, nobir súnnot. Neká hoóde yián ekkán Allar hókum, nobir súnnot. Hoódde añára de asé mani, aññí etodin foijjonto neká no gorí ekkán biyaram asé de hísafe, toi ekkán nobir súnnot torok ói zargói. Toi aññí de asé mani súnnot yiánore ada goríbolla bóli sair. Toi tuáñra de asé mani añálla bóli maincóre nekár foigam do, kintu fúañti fúañti añár biyaramor hotá yó hoói diba, híba endilla endilla biyarame manúic. Héen zeén hoiyé, nizor murid ókkolor bútottu bóle uggúa murid uçíyore góror mazé giyé, zaiyóre nizor zérfuare hoódde, hoódde añárar ustad, añárar pir sáb endilla endilla kurus biyarame manúic. Etodin foijjonto íbaye cádi no goré de kiyólla, íba biyaram de tólla bóli. Ehón íbaye nobir súnnot yiánore zinda goríbolla saár. Tui honó híbar hédmot goríbolla, neká goríbolla toiyar asós né? Zérfua hoódde, thík asé, aññí onor ustador hédmotolla bóli aññí íballá neká goríyum. Hétunor mazé íba bóle aiyóre nizor ustadoré hoiyé. Toi hoiyér ar de asé, thík asé, hétunor mazé gobá tobá banaiyóre neká de félaiyé. Yar bade maiyafuare héçe nizor zibá ustad asé uwá híba ya nizor zamai ói giyé goi. Zérfuare bóle zamair góror mazé loizai diyé. Oçáhottú Koroci Mojozum rahmatullah alaihi bóle Allar hañsé dua gorédde, "Ai Allah, uggúa juwan maiyafua, íbaye moré cádi goijjé, híba mor góror mazé ailé mor biyaram zodi iín dekí dóile íbattú gá dilor mazé ocánti laibo, noforot laibo. Biyaram diyó diyó tui céfa di faridde tui. Ai Allah, beggún tor átor mazé, tui sailé sekenor bútore tui kom gorí di faros, tui mor biyaram man céfa de sóna. Taáke uggúa de asé, abiya tai juwan maiyafua híba ailé íbattú gá de asé mani ocánti no laban." Allah íbar duaré kobul gorí biyaram gom gorí félaiye. Maiyafua zettót mazé kamarar mazé goillé saádde bóle hatta kotta juwan honó biyaram dahá no zar. Maiyafua tó fouran bóle forda gorí félaiye. Íbaye hoódde ki, forda kiyá goijjós? Hoódde tuñí tó mor cúhar no. Hoódde aññí kiyá tor cúhar no óitam? Hoódde añár bafe hoiyé de añár cúhar kurus biyaram. Tó tuñí tó gom. Hé dunoma cúhare hoódde endilla endilla mosala, mui Allar hañsé dua goijjóm. Allaye mor biyaramoré céfa diyé dé. Tó maiyafuaye hoódde, héen óile tuñí añáre talak dói félo. Aññí tuáñre neká goijjí dé sirif ar sirif Allar waste tuñí biyaram mazé híyan kobul goríyore tuáñr hédmot goríbolla. Aññí duniyar moza maribólla aññí biya goijjí dé noó, aññí sirif Allar waste de asé tuáñr hédmot goríbolla biya goijjí dé. Tuñí zodi gom ói giyó goi dé, tuáñr hédmot goríbar honó zoruri nái, tuñí añáre talak dói félo. Hé dunor mazé íbaye bóle Allar hañsé dua goríyore biyaram yíanoré abar magiyóre loiyé. Loi baade ítara cúndor gorí zibon zabon guzaijjé. Toi yián óite saidde, dindar maiyafuain óde híin óriya, nekkar maiyafuain óde híin óriya. Hédmot goríbolla bóli, uggúa biyaramma manúic, íbaye dua gorí biyaram gom goríbolla ere, íba neká goríbolla razi noó de. Talakolla bóli íba de asé manúic sual gorédde. Hétolla añárar ore sobse boro bicí zoruri de, duniya no táile no tók, foicá hoiri no táile no tók, guána hadi no táile no tók, añára siyol, haru, oñçi hín zurane faile no farir, kintu añárar bútore dindari aá foribó, añárar bútore akhlak aá foribó, añárar bútore formabordari aá foribó, añárar bútore de asé manúic cúharor etaat aá foribó, murubbi ókkolore mana, boro ókkolore mana, boro ókkolor etaat gorá, yián añárar bútore aá foribó. Allah pak tobaraka wa taala morá donorare fura ummote muslima beggúnore buzíyore amol goríbolla bóli toufik enayet formok. Wa akhiru da'wana.